Catrin Stevens sy'n dweud mwy am Jessie Donaldson, Ffrind Caethweision. Yng nghanol Gofid Covid-19, daeth Gofid arall i dynnu yn sylw am gyfnod beth bynnag. Roedd protestio cyfiawn ledled y byd am hiliaeth a hawliau pobl ddion a lleiafrifoedd ethnig. Protestio oedd yn galw arno ni Gymru i ailystyried a chroesholi'n hanes anhagweddau yma yng Nghymru. Gorchuddiwyd cerflun Thomas Picton yn y neuadd y ddinas Caerdydd a rhestrwyd camweddau Henry Morton Stanley, y capten Thomas Phillips Aberhonddu a theulu'r penantiaid Castell Penrhyn, ymhlith llu o dramgwyddwyr eraill. Yma yn Abertawe, sylfaenwyd cyfoeth y ddinas yn y 4edd ganrif ar 15 ar y diwydiant copr. Dyma Copperopolis y byd. Ond anwybyddwyd y ffaith fod llawer o'r bariau copor yn cael eu cynhyrchu i fasnachu am gaethweision yn Affrica. Mae'r Manilas, y brichledi copr, o'r gweithfeydd i'w gweld yn amgueddfa Abertawe heddiw yn dyst i'r cyswllt a'r fasnach greulon hon. Ac mae un o brif strydoedd canol y ddinas, Stryd de la Bêche, wedi ei henwi cof am y daearegwr Sir Henry Thomas de la Bêche, 1796 i 1855. Yr oedd ei deulu wedi ymgyfoethogi trwy lafur Caethweision a'r blanhigfa yn Jamaica. Ond nid dyna'r holl stori. Yn Abertawe, yr oedd yr unig gangen hyfyw yng Nghymru ar ddechrau'r 4edd ganrif ar 15 o'r mudiad gwrth gaethwasiaeth. Ac mae hanes un o'r menywod fy'n ynglwm ar ymgyrch honno yn werth ei hadrodd. Dim ond trwy lwc y darganfu'r athro Jan Wilson, treftadaeth jazz Cymru, stori ryfeddol Jessie Donaldson. Roedd yn pori drwy bapurau newydd yn yr archifdy pan welodd gofnod mewn sgwâr du yn cofnodi marwolaeth Jessie. Roedd hwnnw'n nodi iddi dreulio 10 mlynedd yn America yn cynnal tŷ diogel i gaethweision duon oedd yn ceisio ffoi o'r de i'r gogledd ganol y 4edd ganrif ar 15. Taniwyd ei dychymyg. Ac wrth ymchwilio, dysgodd am hanes anghofiedig, diflanedig y teulu Donaldson. Mae'r stori'n dechrau gyda hanes modryb Jessie, Anna Donaldson, a symudodd i Ohio o fferm Penmaen, Perffynor, ger Lleiadr, rhyw 20 mlynedd ynghynt, ac a sefydlodd gartref o'r enw Frandon yn Lloches i gaethweision. Roedd gwrthwynebiad chwyrn ar y pryd i ddiddymu caethwasiaeth yn America, ac wynebodd y teulu lid pleidwyr caethwasiaeth. Ymosododd tyrfa o derfysgwyr ar y cartra, ac aeth Anna a'i merched allan i'w cyfarfod a'i herio. Roedden nhw'n honni nad oedd y dynion gartre, a'i hanfon oddi yno'n waglaw. Yn y cyfamser, cynnal ysgol i Young Ladies and Gentlemen yn Stryd y Gwynt Abertawe oedd Jessie pan gwrddodd hi a mab Anna, ei chefnder Francis Donaldson. Yn 1840, priodon nhw yn Eglwys y Betws, Sir Gaerfyrddin, ac yna, yn 1856, penderfynu gadael Abertawe a symud i gartra newydd yn Cincinnati, Ohio. Yn 1850, roedd y Gyngres yn America wedi pasio deddf caethweision ar ffô, yn rhybuddio y cae unrhyw un a roddai loches i geithwas yn ffoi, firwi o hyd at $1,000 a charchar am 6 mis. Roedd cynnal 3 thŷ diogel ar gadwyn rheilffordd dan ddaearol y caethweision yn Frandon, Penmaen, cartre brawd Francis Thomas Donaldson, a Claremont, cartre Francis a Jessie, yn beryglus iawn. Afon Ohio oedd afon Iorddonen y caethweision, yn gwahanu planigfeydd erchyll Kentucky a rhyddid Cincinnati. Hi oedd Deep River caneuon y ceithion, a dyna arwyddo cad y cyfeiriadau yn y gân
in the River of Jordan. Byddai perchnogion y tai diogel yn hongian cwiltiau lliwgar allan o'r lein ddillad ac yng nghynlluniau rhai ohonynt byddai cyfeiriadau i ddangos y ffordd i ryddu di'r Caethweision. Dywedir bod 30,000 o gaethweision di dianc ar hyd y llwybrau hyn. Yn y pair cyffroes hwn y bu Jessie a Francis yn byw am 10 mlynedd. Ond yn 1861, torodd y rhyfel cartra allan rhwng y de a'r gogledd, a dychwelodd Jessie a Francis i Abertawe yn 1866, a'i gwaith wedi ei gwblhau. Bellach roedd Abraham Lincoln a byddin y gogledd wedi ennill y rhyfel, a'r ddeddf rhyddfreinio wedi ffasio. Bu Jessie fyw i oedran mawr gan farw yn 90 mlwydd oed yn 1889. Mae grŵp bychan wedi bod yn ymgyrchu i greu cofeb iddi yn Abertawe. Ac yn awr yn sgil ymgyrch mae bywydau pobl ddion o bwys, mae cyngor y ddinas wedi penderfynu rhoi plac glas cof amdani. Caiff ei osod ar adeilad campws Dinefwr Prifysgol y Drindod Dewi Sant ger Grove Place, lle bu Jessie a Francis yn byw am gyfnod, ac yn edrych i lawr oddi uchod ar stryd Dyla Besh islaw. Darllenwyd hwn gan Delys Roberts, Cangen Golan.